panen lagi. Hehehe. Sudah akhir musim anakan burung teman-teman. Minggu ini Pak Tani cuma panen sedikit anak burung teman-teman. Nah, ini ada anak burung sogon, ada anak burung cigun, hanya beberapa sarang saja. Yuk, mari kita kasih pakan mereka teman-teman. Untuk pakan pagi, saya kasih full jangkrik terek ya. Semoga kalian tetap sehat ya, burung-burung kecil.